Ngomong dulu ketua. Komen album, oke. Kasih Bang Wasabi ya Bang. Ketua. Nanti kita mau kompe. Anjing. Bangsat gue. Malu anjing. Gue bilang lu sama istri gue anjing. Lu ubah foto pengantin gue bangsat ya. Babi kau saut anjing. Gue bilang lu sama istri gue bangsat. Ih, hina banget gue cok anjing. Gue is tai cok, hina banget gue anjing. Babi gua is parah foto pengantin gua cok anjing. Komen dulu ketua, komen dulu dong. Di Prancis itu ketua, tempat Mbappe ketua. Mbappe. Niat banget anjing. Wah,